Apay, akas do'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Jak makasapol iti solusyon. Apay nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan a Franco, nga iti agdama ket adda ijay Canada. Ngamsakbay na, intay man pa iba sa dagitoy a kablaaw. Kablaaw para iti Dulay family dita Alicia Isabella from Dexter Dulay. Shout out Isagani Padua kan Padua family dita Santo Tomas La Union kan Baguio City. Shout out kan ni Rebecca Batingwood iti Kuwait, Virgie Arbis iti Kuwait kan Jackie Claro iti Hong Kong. Mamay John Nabal kan Mamay Zoraida from Layad, Ana Rose. Ramos family dita Bayog Plaridel Santiago City Isabela from Roslyn Ramos ti Dubai, UAE. Kabsat ko ani Jeyo Malin Valle Galanote iti Gusing, Santa Maria, Ilocos Sur. Kan advance happy wedding kan kabsat ko Julius Valle kan Maylin Basilio. Kan kablao para iti pamilya Jomar Valle and family. Frial family kan Galanote family from Jacqueline Valle ti Singapore. Asuncion family ti Tayom Abra from Mish. Happy birthday inang Florenda Miguel kan kablaawak ni father ko Pablo Miguel. Tayuni ko ihok ni John Vincent Cabalse from Clary Miguel. Domingo Sambot family kastamet ti Antonio Cantolali family kan ni Nanay Riza Antonio kan friends and relatives ko from Rowelin Tolale ti Batak, Ilocos Sur. Shout out pa kada Maribel Takkad iti Kuwait, Joel Mostrales,
ti Rusod Guribang Difon Quirino. Amin akakabagyak dita Hong Kong, The Mercy, Dulce, Gladys, Donna kan Ate Jogi from Emma Valdez. Malana family dita Banawang Bantay Ilocos Sur from Kathy Malana. Mami Cherry Grace Orsulum dita Kamalanyogan Cagayan from John Clifford Solanyo. Ni Suzette, Giselle, Prince Jobert, Norbert, Jodeline, Jason, kan Inang Leonora from Jadel Torres. Amin a friends ko dita Hong Kong, Macau, China kan relatives ko dita Ribswan, Nagilian, La Union, especially Lumboy family from Brian Ephraim Lumboy di Vancouver, Canada. Shout out pa kadagiti amin a friends ko dito Riyadh from Maricel Concordia. Maburang kan Medina family di Talingo, Solano, Cagayan Valley from Arlene Medina ti Riyadh. Shout out kada Manilin Ramos, Marvin Piedad, Robin Abiganya kan Uncle Pedro Ramos from Jan Rabanso ti Magsingal, Ilocos Sur. Friends ko dito'y Hong Kong kan kids ko Adadayan, Ryan kan Nicole from Rowelin Corpus iti Hong Kong. Happy birthday, Reyes or Pia Paas. Shout out kada Ray and Joy, Rowan, Razel, kan asawak ani Reynaldo Paas. Inang ko kan kakabsat ko, the Jing Lagayan, Maricel Bautista, Presi Penaranda from Mary Ann Paas iti Saudi Arabia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Franco. Dear Manang Emmy, Franco latan ti yawag mo kanya, kat itegdama, ada kamin dito'y Canada kadwak ti pamilyak. Nag-migrate kami ditoy, kat agarop 5 atawanan nga agnanaed kami ditoy. Saan pa nagpanakkelmanang, nagtaudak iti adda kabailan na pamilya. Ngem si papanakkelak amang ibaga, at ikaadami ita ditoy Canada iti pamilyak, kat nagtaod iti bukod ko alingat, ken panagsalukag. Nakababain man nga aklunan, ngem naalikutag ti amak, no babae ti pagsasaritaan. Kat aklunak matlaeng nga ada kakabsat ko iti sabali nga ina. Ngem ket di, si syaklaeng ti anak damamang ken papang. Rugyak manang ti agsalaysay, ididinutukan nak ni papang at tumulong amang ipataray kadagiti negosyo ti pamilyami. Madlaw na bambanog ka, iho. Narabyan ka pa yan na nagawid. Kapilitan, mamang. Tamasapol nga adalag ta amin na pasikot-sikot iti negosyo ko ni papang. Nasaya at day tangar aramidem. Kan naimbagmat, tay manugot ka at tumulong amang imaton kadagiti negosyo tayo. Tanon ni papang mulaangan, awan latamukon. Ang mga ano maibos iti nagdudu maababa iti amin ana ipundar tayo. Namnama ka di mo tultuladan ti aramid ni papang mo, iho. Sana nasaya at ti kasta. Kasayaatan matlaang numay sa ababa iti pangipaayam iti atensyon ken panagayat mo. Mamang, di mo tultuladan ni papang mo nga agkaywara ti putot na. Mangibabain. mamang, awan ka din tinamnama o maurnos kayo pa'y ni papang? Anya ti kayat mo asawan, iho. Tartari gagayak daytay na uli magkapanagbiag tayo. Daytay saan kayo kuman nga agap-apa ni papang? Saan mo nanamnamaan dayta? Tay ti kaanuman, saan kami na maurnos ka ni papang mo? Agyaman kalaangan, tauray kaskasano. Jak pagtaltalawon diti balay di amam. Tadyak kayat nga damakuna dagiti makamam mo kada tayo. Anyan, damo ti sa bali, naurnos tayo. Ngam ti saan da nga amo. Awan ti gundaway asaan kayong agapakan ni papang tunggal agkita kayo.
Talaga na puskol matirupa man niya, si Ka Amado. Kanya manin ay ati parikot mo. Ha! Damagang pailaang. Agdadata si Ka ti parikot ko. Apoy nga minapagparikutan na kaya. Di kalain to na rin noon yaman di pakasaknam. Apoy asyak ti kanayo na makikita. Gapo, tanapuskol ti rupam, Amado. Benita, Amo ka naggapo ka manan iti ayan ti sabali a babaeng. Ngamsimang pat kapailaang di ti balay. oh, no kayat mo, di ako nagaw-awid dito eh. Tapno niya. Tapno maibutak-tak ti kinalanggong mo. Ah. Tapno maamuan ti daduma asaanan anasaya at ti mapaspasamak iti nagbautan ta. Amo maalikliklikak a maibutak-tak asaanan anasaya at ti panagdanata. Tanakababain ka dagiti makaamamo iti pamilya tayo. Amom, Benita, naggulo ka kasarsarita. Iso mabalin ka ni, baybay anak kun nga ginana. Nabanugak, kun may sa parbangunan. Makaistorbo ka, iso nga agsardeng kakuman. Awan kit di talaga ti babay mo si Amado. Oo na yan. Puskol na talaga ti rupam. Talaga saan nga agbaliw ti kastoy a sitwasyon mi diti balay. Awanan, talaga saan ka nagbaliw. Oray parbangonan. Do saan la maibabain. Saan lata amalaptan ti panagapadag iti dadakal ko. Nabayag ka na pinagkalaw di ti balay. Oray saanin na sumungsungbat ni papang. Agsaw ka. Sumanaulat ta ni mamang. Babain ka. Nalabsan dag sarita. Ayan ka talaga. Isu ti mang provokar iti apa. Utot mo. Sapay saan na maawatan noan niya talaga ti kayat na. Babain. Lakayan ka lang. Kasurod na ti aramid ni papang. Baliw. Ngamno karitan ni papang saanan nga agawid diti balay. Madlaw di naman kayat nga aramidan ni papang ti kasta. Ni. Nagsarda nga na sumanao ni mamang. May tuloy kong taginala. Tanauli makantag lawlaw ko. Oh, apayakas ta tilang amiho. Madlaw anapuyatan ka. Rumbang ka di pa adamagan nyo, mamang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Franco? Mamang, kasanodyak mapuyatan. Kat parbangunan, mangmangag ko paila nga pagsasawan nyo ni papang. Ha? Kasano ko Aron bang lapagsasawak niya, ma'am? Tadyak magustuhan tar aramidan na. Kunak man no naawat yun ta amin, mamang. Kunak man no tilangan na patagkada kayo. Kat maprotektaran nyo ti reputasyon ti pamilya tayo. Ha? No talaga naawat yun ti sitwasyon tayo. Saan ko mga rudan arumbang akanayon kayong agpungpungtot tunggal makita yun ni papang? Saan ko man, mamang? Kasta ti kinariribok ti pamilyami manang Emmy. Kang runaan asaan ang maaawatan ti ugali ti inak. Takagurgura na ni papang gapo ta babaero ket ngarod. Ngam di namat kayat apumanaw ti amak iti balay mi. Tati rason na nakababain kano ang maamuan dagiti nasinged agagayem da asaan dan nga in good terms nga agasawa. Diyak man kayat ti paapektaran,
Ngam talaga at ikasta a sitwasyon ti pamilyami, ti kang runaan apakariribukan ti panunot ko. Tilaangan pagalaliwak sayak manang, kat ti panagpalpalabas ko iti oras iti inuman. Partikular iti may sa aklab, anang isurutan kanyak ti gayam ko, iti naminsan adaras. Talaga magusto ak tagpalabas iti oras ditoy. Oray kaskasan no. Malipatak ti pakaburibura. Mabalindag tugaw iti abay mo? Ha? Siyak ni Hazel? Di kagdanag. Nadalos ti dakulap ko. Saan amarugitan ta imam amakialamano kanyak? Franco tinagan ko. Nice meeting you, Franco. Agtugawa ko ni ti abay mo, ha? Miss. Hazel tinagan ko, konakmat. Nalipatam ka din adagos. Imposible mat nagkabaw kan, kat madlaw nga ubing kapay. Joke lang. Di ka ko mama-offend kanyak, ha? Oh, kasta agisam ka. Saan mo abagay ti nakapormal latan? Agisam ka. Taad-adda nga agminar ti kinagwapom. Parbangon kan sa mananasimang patitay, Franco. Wan mamang. Jack ilibak. Pasansan ba ta na parbangon no sumangpat ka? Sa dino ayat ipapapanam, iho. Agal aliwak sayak lang mamang. Agpalpalabas iti oras. Pagpampanunutan, no anya dagiti kasayaatan pa maaramid para kadagiti negosyo tayo. Sigurado ka? Wan mamang. Anyat pa nagkunayo ayang aramidak. Anyat amok. Ang mga nutumultulad kamatan iti amam. Ha? Amo madyak kayat ama ibabain ti pamilya tayo, Franco. Isa ano adaman madingan. Awan ti madingar aramidak mamang. Di na kumamot pagatapan. Kayat ko lang ti makasigurado, iho. Ulitak. Diyak kayat nga agaramid ka iti pakaibabainan ti pamilya tayo. Iso ano anyaman ti pakakumikumam. Siguradom laang apara talaga dayta iti imat matunam a negosyo tayo. Di ka agaramid iti pamkwatak agpungtut kan ka. Kabisado mo no kasano a makapungtutak, Franco. Iso atanangem ti amin agaraw mo. Gusto nga tati inaramid ko. Ate next ko ni Hazel. Kat kinid daw kong agsarak kami itirwar. Saan kat nga iti pagpapaayan na aklab? Amangan kat no sa balin tinagawatan na iti panangawis ko kan kuha na itirwar. Tapay kat saan mo ta nag-reply? Isugaya man ti nag-reply. If the price is right. Ha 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 ha. Kaya't kada asawan da ito eh. Asaan na makisinarak kanyak no saan ko abayadan. Sa bagay, napindas ni Hazel. Aklunak man no saan. Nakayawan ak kankwana. Nga masapol alapdak da ito ariknak. Tadagitikas kankwana. Sigurado asaan lang asyak ti sumursurutan da no bilang.
Tinapatiglangit makaaliwak sayak no kadwak na Hazel. Tauray no kasya nga itila ang club tinagamamuan mi. Ada serbina kasarsarita. Saan asinsinan dagito opinyon na may papaniti nagduduma abanag. Ken, kasla daam mo na may papaniti negosyo. Madlaw di adal. Ngam no apay akas ti trabaho na. Replyak. Ibagakan ko na nga awan parikot iti kwarta. Basta agsarak kami adwa. Virgin ka? Apay, naklaat ka? Di mo namnamaan nga dapay kas kanyak ngagpapaay iti club? Hazel. Di kagda nagfranco. Noam kam nga amangan no ikamat ko kan katibagik, akas iti daduma. Sana mapasamak dayta. Namam mo na ngagpapaay iti club. Mabalin nga i-table ti asino man a customer. Amok ti pagluglugarak. Iso anam na maag atong palamot ti ingkarim agatad a nagtulagan ta iti text. Di kagdanag. Ada may sasaok. Noon niya tinagsaritaan ta. Matungpal. Diyak lang amin Pangaasim, saan mo adakamatan? Nalabit ang nababati tayo kadagiti kas kanyak ngagpapaay iti club. Ngamsan kayo mapabasol? Oh, anya. Kayat mo kadipay nga agtali na agta diti hotel? Wano, palubusan na kon, ta sumrakak pa iti pagpapaayak. Isupay mo timat gadak. Hazel, no okay lang ka, dito'y ta kumapay. Kasapulak ti kasarsarita, iso ako yugan nakpay kuma. Mamati kayo man wenno saan. Talaga a virgin a nagunod ko ni Hazel, ana amamok laang iti club manang Emmy. Talaga nga adayo iti ninamnamak tinaduktalak. Tano addaak iti pagpapaayan na, madlaw ana asidag kadagiti customer. Tidamo a panagsarak mi iti ruwar, nasunutan a nasunutan. Agingga anariknaklaangan nga agayatak ken kuana, itilaksid ti kasjay at trabaho na. Impudnok tiriknak ken kuana, ngam iso a mismo tinagkuna, nga amangan no makmakla at aklaan. Tadagiti kanukas ken kuana, imposible a seryoswan ti lalaki, nang runa pa'y tikas kanyak, nga adda kabailan na iti biyag. Tilaangan pakaragsakak manang Emmy, nadlaw ko ang nakarkaron asimingad kanyak ni Hazel, kat imparik nana ang napatagak mat kankwana. Naamamok pa'y tikabsat na manang Emmy. Magustuhan ka ditin regalo kan ka, ikay? Wen, Tito Franco. Thank you. Oh, kumusta ti panagadal mo?
Okay, Tito. Awan problema. Very good. Nakaayayat ka talaga nga ubing. Nasingpat ka pa eh. Thank you, Tito Franco. Ikay, ingka maturugan. Adapay klase minton bigat. Sige, Manang. Good night, Tito Franco. Good night. Pasensya ka na itikabsat ko ha. Dagulit. Awan na nyaman na Hazel. Maragsakan na kit di makisarsarita kan ko na ah. Bibo nga ubing. Husto day tangay bagam. Iso nga ipatpatag ko unay. Nang runak at ulila kamin adamang. Tilangan tangtang da nakakadwami dito pagnanaudan mi. Ti pangitaltal kakan kwa na. No sumra ka kiti trabaho. Hazel. Oh my God. Itulod na ko niti pagpapaayak. Tapno makaawid kan. Kat makaina na kamutan. Asino ti babae a paglulukwam, Franco? Mamang? Di ka makapaglibak kanyak. Amok nga da babae a paglulukwam. Asino day jay? Ni Hazel day jay, mamang. Adda relasyon nyo. Mamang? Pagdamdamagan ka. Karelasyon mo ka di. Jay babae nga agpapaay iti club. Mamang? Oh, abay anaklaat ka. Ti amom, jak maduktalan ti kinasya sino ti babae a paglulukwam. Mabalin ka di, mamang. Nabanugak. Pasensya ka yon. Ngem kayat kunti agina na. Kastagayam tinapasamak kada kayo iti inam. When? Ngamawanan yaman na Hazel. Nairwama kon ka ni mamang. Kastimot lang titrato na ka ni papang. Saan mo nga ikaskaso tinaibagakan ka na pasamak? Saan ang mabalin saan nga ikaskaso dayjay, Franco? Ha? Inam dayjay. Umanugot ka kadi ang madaan kayo iti susik. Gapulaang iti panakisarsarak mo iti kaskanyak nga agpapaay iti club. Please, Hazel. Saan ka kumangagso iti kasta? Pang-asim. Di nakpagdanakan, Franco. Saan asyak ti panunutam? Tinapatag kat ti relasyon nyo iti inam. Anya ka kadi. Di kagsaw iti kasta ko nakmet. Ibagbagak lang ti agpaiso, Franco. Masapul nga agamiris ka na imbag. Imposible man nga isukat mo iti kaskanyak ti pamilyam. Tinaalwan a panagbiag mo. Hazel, ay ayatan ka. Ha? Mamati ka man no saan. Ay ayatan ka. Awan bibiyang ko noon niya kapay. Noon niya pa'y ti trabaho. Noon niya man tinaglablabasam. Franco. Siyak ti makaamoy ti pudpud no akin na siya asinom. Siyak ti nakapanaknak iti amin. Iso nga uray idurunak nga umadayukan ka. Diyak to aramidan dayta. Awan mo't bibiyang ko iti bagbagaman na alwa na panagbiag ko. Kabailak ti tumakdar iti bukod ko asaka. Babay ni ti panagsalukag ko no kayat ko. Gampang nga asim. Taaklunam ti idatdaton ko kan ka nga ayat. Nabayagan nga idardarirag ko kan ka daytoy. Ngamyalang-alang mo. Iso nga ita. Kasapulak ti konkreto asungbat mo. Pang-asim, Hazel. Aklunam kanyak ti pudno amarikliknam.
alagaan na tangkan ti ulom, Franco. Awan dumayo iti amam abalasubas. Ibagamon tanyaman na kaya't mga ibaga, mamang. Kan pangasim ko ma. Di nakipada kan ni Papang tagduma kami. Anya ko matinagdumaan yung ay. Agpada kayo lang. Dalapos kayo. Uray anya kita ti babae paggartaman nyo. Anya ko matimaganap mo iti babae ngagpapay iti club. Babae ang naglabas iti ado a lalaki. Ibagayin no anyaman ti kayat yung ibaga, mamang. Ngamday ti tandaanan nyo. Siyak ti pudpud no ang makaamam mo iti kinasya asino ni Hazel. Awanin ti sabali. Kayat mo asawan. Kayat mo lataday jay a babae. Ay ayatak ni Hazel, mamang. Kat awan ti makalapid kanyak. Pues, manipod ita. Awanan ti karba nga may ti anyaman asa ni kwada ito'y a pamilya. Awanan apulos. Awan anyaman na kanyak day ta, mamang. Raamak day tapang ngadang nyo. Nga masapol araaman nyo kumamat ti desisyon ko. Manipod idin, kanayon na kon a pagsasawan ti inak manang Emmy. Ngam awan anyaman na kanyak dayta. Di na kayat idi a pumanawak iti balay mi, ngam siyak a mismo ti immadayo kat nagsalukagak. Apaman a nakaurnungak, ingkalaysak ni Hazel. Kinid daw ko ti bendisyon dagiti dadakkel ko. Ngam tilaeng amak ti dimmaray manang. Pulos asaan ang nagpakita ni mamang. No pay kasta, saan kami anaumak ni Hazel anangay ayo ken ni mamang. Aging gaalimok nang, kat naawat na kami matlaeng. Nang runa pay idinakitanan ti apu ko na. Idinapagasatak ang nakagteng dito'y Canada, ad-addamanen ang nagsalukagak. Agingga ang naalak dito'y ti aginak, agraman ni ikay nga ipag ko. Idi awan pa iti pandemic, pasaray umay dito'y damamangken papang. Ita, da kami mo ti agpangpanggap nga agbakasyon dita Pilipinas, tapno makadan nami dagiti dadakkel ko, akadwak ti anak ko, ti asawak, ken ti ipag ko. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Franco. Franco, kablaawan ka pagayam ko. Awanan ti makunakpay, ta kompletos rekados meten ti insalaysay mo. Mamatiak nga agpaay nga inspirasyon ti insalaysay mo, kadagiti naayat adumdumngeg. Alakastan, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.